现在来做个 Apple TV 有趣的实验。我们到设定这边看一下影片跟音讯，音讯格式这边开启杜比全景声，好，然后我们到 Apple TV Plus， 然后我们来看基地。基地的话，这边显示有杜比全景声音效，在这边。OK， 那我们来看环扩这边哦，这边也是 Atmos 有开启。But humanity's story. 好 ，Atmos 有开启。Our story. 好，然后我们进 Netflix。Netflix 我们来看，好，神偷大军，这边有 Atmos 音效。好，我们看一下前集哦。前集也是 Atmos 音效。好，那我们来换影片。好，缩小人声好了，这边显示只有5.1音效，是杜比5.1。我来看一下前集。Norwegian. Yeah, Helen called to tell me to turn on the TV. PCN 音效。 What won't they think of next? Unbelievable. Biggest thing since landing 这是 on the 连 moon. 可 Bigger. 能是连杜比5.1也没有。 I don't get it. Why would anybody want 这 to 时 do 候 that to himself? 缩小人声，我们把它回到 Apple 的设定。这时候把全景声把它关掉，然后更改为开启杜比5.1数位5.1。我们再看 Netflix 的缩小人声。刚刚的音效是 PC 耶，现在呢 I can shrink people down. 就有杜比 Fly 环 to 绕音效。 Mars. Apple TV 的这个 Cure my bug fibromyalgia. 只有针对 Apple TV Plus 就没问题，但是 All this Netflix 的 fuss 话， about the environment. 它就会需要自己去切换 Apple TV 里面的设定。就是你在看 Netflix 的时候，音讯格式这边5.1开启或者是关闭，要是自己去设定一下。